Hola, buenas, buenas, ¿qué tal? Y estamos en un nuevo vídeo, una nueva reacción, y hoy vamos a reaccionar a un nuevo grupo. Y el grupo se llama Signature. Este grupo está formado por 7 chicas, aunque creo que 2 ya no están, así que supongo que ahora serán 5, no estoy seguro. Ellas debutaron el 4 de febrero de 2020 y hace poco hicieron su comeback. Tengo muchas ganas de verlo. Me lo recomendaron en un comentario hace unos días. Así que vamos a verlo. La agencia que lo lleva es J9 Entertainment. Em, no sé nada de ellas, no sé tampoco los nombres, absolutamente nada. Así que os agradecería mucho que me ayudarais y me enviarais los links o cómo empezaron o una guía para saber un poco de ellas. Vamos a ver qué tal me parece. Como dije antes, no las conozco. Es la primera vez para mí. Así que vamos a ver qué tal. El enví se llama Smooth Sailing. Smooth Sailing, creo que así se pronuncia. Así que vamos a verlo. Vale, perfecto. Vamos a mirar que todo esté bien. Vamos a ponerlo en 4K, subtítulos. Perfecto. Signature con su enví Smooth Sailing. Let's go. No me esperaba que empezara así. 네가 너무 좋았어 죽겠어 날 보는 네 눈빛 맘이 너무 간지러 미쳤어 이건 운명이라고 은은한 향기처럼 남아 무슨 일이야 뭔 짓을 한 거야 밤새 네 얼굴이 빙빙빙 야야했었다 밤새 네 얼굴이 빙빙 Un Tamagotchi. Me recuerda cuando yo tenía mi Tamagotchi. 간지러 미쳤어 이건 운명이라고 은은한 향기처럼 남아 무슨 일이야 뭔 짓을 한 거야 밤새 네 얼굴이 빙빙빙 야야했었다 너무 좋아 모치 같은 표정 가끔 멈출 때 진짜 너무나 귀여워 랄랄랄랄랄랄랄라 ¿Cuántas son? 표정 가끔 멈출 때 진짜 너무나 귀여워 4, 5, 6. Son 6 chicas, ¿vale? Y creo que eran 7. Decídmelo por favor y corregidme si me he equivocado. 네가 보여줘 괜히 흘기 먼저 아는 척하기엔 부끄러워 조금 더 가까이 놓을 때까지 I'm inside 뛰는 얼빛 혹시 들킬까봐 피해 Oh you're singing la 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 맘이 말랑해 Give me sing me oh give me more baby it's so simple game 난 내 옆에 또난 네 옆에 그렇단 말들도 난 필요해 So give your heart 내게로 Yeah It's smooth smooth sailing 스며들게 나는 망가질래 Yeah It's smooth smooth sailing 스며들게 나는 망가 ¿Cómo se llama ella? Me gusta ella. Good feeling 갈듯 말듯 give me more It's smooth smooth sailing 스며더 깊이 네 생각에 온 세상을 다 가진 기분 Smooth sailing 내길 들어봐 불꽃 Ok. 맘에 휘떡거려서 숨겨둔 truth 온종일 너 때문에 나 진짜 심각해 내가 이럴 줄이야 너를 스치간 모든 걸 right for 내 거야 꼭 내 거야 When I think of you 네가 좋다고 말해버리고 네가 날 받기 전 뒤돌아버렸어 랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄랄 네가 보여줘 괜히 흘기 먼저 아는 척하기엔 부끄러워 조금 더 가까이 놓을 때까지
Oh, la voz de ella me ha gustado. La que tiene el pelo. Ella. Tiene el pelo rojo, creo que es o anaranjado. Me gusta su voz. 너의 맘을 나는 빡지고 밤새도록 너와 수많은 얘기를 나눌 거야 내게 새겨진 너의 비밀 사소한 그 모든 걸 In the cloud, in the sky, in my heart Boy I'm feeling Keep me singing, oh give me more baby it's so simple yeah 철새보다 훨씬 투명해 네 맘은 오직 너를 향해 깨다 보여줘 네가 말 yeah It's smooth sailing 숨이 더 깊은지 몰라 Good feeling 따뜻 give me more It's smooth sailing 숨이 더 깊이 무게로운 세상에 다가진 기분 Smooth sailing Vale, me ha gustado. Me ha gustado. Quiero saber más de ellas. Signature. ¿Sí? Lo apruebo. Decirme, por favor, en los comentarios eh, más de ellas. O mandarme una guía o algo. O qué debería de reaccionar. O empezar desde el principio. O recomendarme en vez de ellas, ¿vale? Pero me ha gustado bastante, en serio, me ha gustado mucho. Eh, la de pelo rojo y la otra chica que os dije son las que destacaron más o las que me gustaron más. Decidme sus nombres también. Así que, de verdad, espero que os haya gustado mi reacción y nos vemos en un siguiente vídeo. Bye bye.